Kitea i ngā wiki ko taha ake nei ngā kōrero a Winston Peters mō te mataora o Rāwiri Waititi e kī ana he scribbles i runga i tōna kanohi kei konei ētahi o tātou i tēnei, tēnei pō. He aha ō whakaaro, Rāniera, i, i tau tērā ki tō ngākau, i, i pāmamae koe i ērā momo kōrero? Āe, ko te ngākau o te iwi Māori te taunga mō ērā whakaparahako a Winston Peters, me te pukuriri hoki ki, ki tērā maea o, o tērā hunga i tupu mai i ngā tau ono, 50, 60, 70, he maea nō rātou ki te karawhiu i ngā tamariki Māori, i ngā rangatahi Māori. Ia hoki ki ngā koroua taku tuahine a Te, a Te Ataakura, ko, ko ngā taringa o ā tātou tamariki e areare ana ki ēnā momo kōrero. Koi whakaae tātou, he, he pai tērā kia, kia tukuna noatia ērā kōrero. Um, me, me, me tū tātou ki te, ki te haukoti i ēnā momo kōrero. He aha te mate o aua momo kōrero? I te mea ko te whare pāremata tērā, ā, ka rere ngā momo hahani katoa. Ā, i puta i a Tamaiti te kōrero e 30 tau ki muri, koirā tā rātou ki tō rātou whanaunga i tāmokohia ki te, ā, ki te mataora, ko Scribbles tōna ingoa. He aha, he aha te tino mate o tērā momo āhuatanga? Oh, ki au nei, mai anō tērā āhua, ērā momo kōrero, nē, i te taunga mai o tauiwi, ā, ko tā ngā mihingare i kī ai, nē, ko tā te hunga i tae, tae pūwhenua mai ki Aotearoa, he, he tohu tērā o te mohoao, nē. Nō reira, ehara tērā āhua i te āhua tauhou kia, kia tāua ki Aotearoa nei. Ā, ana, ko te mate kē pea, i pōhēhē tātou kua huri te tai, ā, kua manawanui mai ngā iwi o Aotearoa tonu nei, ā, ki tō tātou tino taonga nei, nē? I hikaia tētahi ahi ki roto i a koe kia tāngia tō, tō kauae ki te moko? Āe, ana, ko taku Um, ki au nei he tohu tērā, ko tana kōrero, me pērā rawa tana kōrero ki te whare pāremata i runga anō pea i te wehi, i te mataku, kua ara mai anō, kua ora mai anō tēnei taonga tuku iho, ana, kua kaha a Ngāi Māori. Ehara i te mea ka āhei te patu, ā, kia turakina ki raro, ā, kia takoto mai ki raro, ā, Koia, koia pea tāku. Tini, ko koe tētahi kei te tino mōhio ki a Winston Peters, kua aua atu i te 40 tau koe e whai ana i a ia, e noho ana ki tōna taha. Ā, e whakapono ana koe ki te ia, ki te wairua o ana kōrero, kei te, kei te hī ika noiho rānei a Winston? Hoki whakamuri au ki nā kōrero a Hana Moumou o Toto Māori. Koirā ta, koirā taku titiro ki ērā kōrero. Nā te mea ko te āhua e whiuwhiu kōrero nei rātou i roto i te whare pāremata, Ehara i te whiuwhiu kaikōrero kaikiri, engari he whiuwhiu kōrero ki te whakaiti i te tangata, ki te whai i te pōti. Koirā te mutunga mai. Ko te whakahahani me te, me, me rā tūmomo āhuatanga i te kanohi Māori i roto i te Whare Pāremata. Me te titiro anō hoki ki a Winitana me nā reanga kai waenganui i a ia, ā, i a Rāwiri, i a Hana, e hia kē te, e hia kē ēnā tau e wehewehe ana rātou, nā te mea, kāre tana, kāre ia e titiro ana ki te āhuatanga o te iwi Māori ināianei me te whakaaro o te rangatahi Māori me nā reanga Māori, kai te titiro noa ia ki te ao Māori o tōna ao. Nō reira, koirā tāku moumou ana toto Māori ki te kore e ako i nā āhuatanga o nā reanga e whai ake ana. Tērā, tērā tētahi wāhanga ōku e tino whakamā ana i te āhua o ana kōrero i te mea puta i a Hana te kōrero moumou tō toto Māori kia tirohia te whakapapa o tērā o Winston Peters rā. Ā, ko tana kuia, tana tupuna, he tupuna rongonui i roto o Ngāti Wai, ko Kāhuitara, he wahine kuia mau moko, ko ia te mōrehu i ōna wā, wahine mau moko, ka tae ki te mokopuna ki a Winitana, nā, kua pēnei ngā kōrero e porowhiua haeretia ana i roto i te whare pāremata, nō reira, āe, i roto i ahau tētahi wāhanga e tino whakamā ana i te mea ko te mokopuna tēnei e kōrero ana mō ēnei tohu, ēnei taonga e mau nei tātou, arā, ko, ko tana tupuna, aini e tino whakamā ana te tupuna anō hoki i wana kōrero. Te Atakura e kōrero ana tātou mō te, ngā whakaawenga o ēnei momo kōrero ki te hunga rangatahi. Kei te pēhea ngā kōrero a ngā tamariki? Kei te kite rātou i ēnei momo āhuatanga? Kei te rongo rātou i ngā taumahatanga o ngā āhuatanga tōrangapū o te ao i tēnei wā? Āe, me pēhea e kore ai, nē, ko, ko te hunga rangatahi kei ngā pae pāpāho pāpori, kei reira te ngau o ēnei kōrero, ā, ka kitea, ā, ngā kōrero e whiua ana, ā, ki a tāua ki te Māori, i ngā pae pāpāho pāpori. Ā, tāku e kite nei, he tira hou tēnei te haramai nei. Ana, kua whai tātou ki te āta whakarite i ā tātou tamariki, ā, ko rātou ki a au. te āpōpō o tā tātou e whai nei, te, te Hawaiki hou e, e kōrero nei tātou, ko rātou te hunga ka whai ā, kia tino tutuki ā, tērā whakaaro, tērā hiahia, tērā tūmanako. Nā, i taku mokopapa, e mahara nei ahau i ngā kōrero e rērere haere ana, ko, a, ko ngā tamariki, ko ngā irāmutu e mea ana, oh, kia eke au ki te 18 tau ka tāngia taku, taku kanohi. Ā, kia eke au ki te 21 tau ka, ka tāngia taku ka, kanohi. Nō reira, um, E kore pea ā tātou tamariki e tatari kia eke ki tētahi taumata rānei, ki tētahi tau rānei e, e tāngia ai ō rātou kanohi. Nō reira, koirā te hirahira o, o te reanga hou ki a au. Pere. Ā, ehara i te mea ohorere ngā kōrero a te kūare mokonui rā. Ā, nā reira, e, e, kei konei ahau e, e kata ana. Ā, i ana kōrero, ai ha, kāre hoki au te hiahia mihi atu ki a ia, engari, ā, ko tērā atu taha e kite nei au e piki ana te whakahīhī a te iwi ki te mau, Kia ora. ā, i, i, i te moko konohi. Ana, kite nei au i ngā pae papori, te scribble the world, ana, kua hurihia tērā, ā, whakataunga ana, ā, hei mea whakapiki, ā, ā, whakahihiri anō hoki i a tātou te Māori, ā, ki te mau i tēnei taonga. Ā, nā reira, ā, kei reira tonu ngā, ngā taha kūare o te koroua rā, heoi anō rā, ā, e mihi ana ki ngā hua i puta i ana mahi kūare, Tēnā koe. ā, otirā i te, ā, auaha o tā te Māori kohi ake i ēnei tauira hei whakamana anō i a tātou. I puta Me i te te aha, ranga... i kitea haere nei te pukamata, ko ētahi e kī ana he pai ake te tāmoko ki tērā o te komeme o te kanohi. I puta i te He mea huna, he mea huna i ngā anuanutanga o te, tērā kereama. Whai whakaaro ana koe kia tāngia tō moko? Kāre anō te ao kia rite kia tāngia taku kanohi i tēnei wā, heoi anō rā, me pono aku kōrero, āe, i, i ērā kōrero, i ngā kōrero kua puta, i reira tētahi Peka iti noa nei i taku hinengaro mō te whai. Ko te mate kē ki a au, ka whai au i tēhea ara. I te mea he rerekē tonu taku āhua, taku wairua, nā reira arā tonu tērā atu taha o tēnei wānanga moko konohi, kei hea hoki te wāhi ki te hunga kāore pea e ū ana, e piri ana, e hono ana ki ngā momo moko konohi. Heoi anō rā, Kia, kia tau te puehu o tēnei wānanga, ākene e tika ana kia whakaara mai anō tērā kaupapa. Nau mai ki te ao with Moana. We're back in 25, looking at the world around us through a Māori lens. Connecting the dots across Aotearoa and beyond. The politics, the people, the stuff that affects our whānau. We're here for you. Challenging and celebrating as well. Every Monday night on Whakaata Māori. Ā, te hunga 16 tau te pakeke tamariki iho, ā, ko puta te kōrero me whakakore ngā pae pāhopori mō tērā hunga. Pere, he aha ō whakaaro? Umm, e whakaae ana i te mea he mōrearea tonu ēnei taumata, engari e kite ana hoki i te auahatanga e whanake mai ana i a tātou rangatahi mō te whakamahi i ēnei momo hangarau. Kei reira hoki ngā taha hē, kino anō o tēnei kaupapa, engari e whakapae ana ahau he nui kē atu ngā hua ka puta i tā rātou whakamahi haumaru i ēnei momo rauemi, ēnei momo rawa, ā, ka titiro au ki aku tamariki kei te kura tuarua i ngā mahi kapa haka, ā, mō te taha whakaharatau, ko ēnei momo rauemi e whakamahi ana hei āki, hei tohutohu, hei tuku kōrero, hei wānanga i ngā mahi o te ao kapa haka, nā reira e kite ana au i ngā hua e puta mai ana, ko te mate kē, me kaha kē tātou ki te aro ki te whakamahi haumaru i ēnei rauemi. Me he aha hoki ngā hua ka puta i te whakakore, e whakapae ana au ka nui kē atu ngā hua i te whakaako tika i ngā rangatahi, me pēhea hoki te whakamahi i ēnei rawa. Te Ataakura, ko koe te tuahine o Te Aorere Pewhairangi, tētahi o ngā hautipua ki tēnei ao. He aha ō whakaaro? E mārama ana te taha haumaru o ngā, o te whakamahi o ā tātou tamariki i ngā pae pāpāho pāpori, engari kāore au te whakaae. Tuatahi ake kāore au te whakaae mā te kāwanatanga ngā mātua e tohutohu, āe rānei, um, e whakaaetia ana te whakamahi a ngā tamariki i ēnei um, pae pāpāho pāpori. Me riro kē mā ngā mātua tērā whakatau. Ka mutu, tērā pea me kaha ake tā ngā mātua manaaki i ngā tamariki e whakamahi nei i ngā pae pāpāho pāpori. Ka mutu ki te whakaaro ki ētahi o ngā taupānga, he nui ngā taupānga hei āwhina i ā tātou tamariki. Ana, me, me mārama hoki tātou, koinei te ao o ā tātou tamariki Ki a au, he nui kē atu ngā hua ka puta ki te whakaae tonu te whakamahi a ngā tamariki i ēnei. E tini, he āhua pakeke ake koe i te toenga o te hunga kai konei. Kua roa tāua e aro ana ki ngā kaupapa whakaweti, whakamomori a te rangatahi. He aha ō whakaaro ki ki tēnei momo āhuatanga? He māharahara rānei ōu ki ngā āhuatanga kei te kapu tonu o te ringa o te o te tamaiti i tēnei wā? Ngā āhuatanga kei kei Iharaira, kei Gaza, kei hei mātakihanga mā ngā tamariki, he māharahara ōu ki tērā? Ā, he porereke te ao i tēnei wā, kua, kua nuku kē, kua nuku whakamua te ao, kua nuku, tere ake pea te nuku o te ao i ngā whakaaro o ngā mātua i tēnei wā, nā te mea kei mua noa atu ā rātou tamariki e haere ana ki te whāwhā i ērā tūmomo taputapu, engari ko tāku, ā, i te mutunga mai, Ko te, ko nā, nā pākeke te hunga e tika ana ki te tohutohu ā rātou tamariki. Ehara ko nā kaiako, ehara ko te Pirimia, ehara ko te kāwanatanga. Ko te mahi a te kāwanatanga he tohutohu i a rātou anō kia, kia kite atu nā tauira, nā tamariki nei tētahi tauira o te āhua e pai ana ki a rātou, nā reira ki te tiro atu ki a rātou, nā, ehara rātou te tauira hai tirotiro atu mā te tamariki ki te, ka whakaaro. ā, he tāngata pai, he aha rānei, me whai rānei i a rātou, nā te mea, ko tāku e noho mā ō rātou pākeke nō rātou hei ako. Hinurewa taku mōhio nō nanahi noa iho koe i tahuri mai ai ki te Instagram me te, me te Pukamata. He aha ō whakaaro? Well, kia kī noa ake au, 17, 18 pea ōku tau kātahi au ka whiwhi ki te waea pūkoro. Nō te, taua reanga ahau e hoa mā, nō te ao kōhatu. Ana i te whare wānanga au i taua wā. Hoi anō, ā, Kīhai au i tupu i te ao o te taupānga nē, he mea hou katoa ērā i taku urunga ki te whare wānanga. I, he wā ia i mahi au hei kaiwhakaako ki roto o ngā wharekura, haere nei ngā tau i kite ahau i ngā awenga o ngā taupānga ki ngā taitamariki. Tērā tētahi reanga, ā, kāre i kaha ki te pā atu ki tērā ao, nō ngā tau tata nei, i kite rā ahau i ngā tamariki taetae mai ana ki te kura i te mane kua Kua ngenge, kua, kua hāmama, kua hītakotako i te me kua hia kē ngā hāora e āta um, wherawhera ana i ngā whārangi i te ipurangi. Rangahau, rangahau. E rangahau ana i ngā, i, i ngā kaupapa mō ngā, mō ngā taima. Te tama whai mana. Nō reira, i kite au i tērā momo awenga i, i, te, i te kura. Um, a he mea waihanga hoki ētahi taupānga i ngā tautōhito um, hangarau kia tāwara, kia warawara mai te tangata, nō reira me tūpato tātou ki tērā āhua. Koirā pea taku māharahara, um, ka mutu e whakaae ana ahau, hoi anō kei ngā mātua tonu te tikanga, engari ki te whakaturehia tērā e te kāwanatanga, ka pēhea rā te āta pirihimana, Ai, pono. āta whaiwhai haere i te hunga kāre e ū ki taua tikanga. Ā, engari me tūpato tonu tātou, ko te hunga waihanga i ngā ērā momo hangarau, he tohunga, he mātanga hinengaro, kei te mōhio pū ki ngā āhuatanga e warawara ai te tangata kia pai ai te hokohoko. Nē, koirā tētahi o ngā ākinga nui i tērā ao. Ko ngā kupenga e kōrerohia nei nē, i roto i ēnei taupānga, ko koe tētahi mātanga i ngā taupānga nei e taku rangatira e Raniera, he aha ō whakaaro me ngā painga, ngā māharahara rānei ki tēnei ture? I a koe e mihi mai ana, ko au tētahi mātanga, whai mai i ahau, at Raniera Harrison. Āe, ki taku titiro, kua oti i a Tini te whakamārama i te ngako o ōku whakaaro mō te kaupapa nei. Kai hea te tino rangatiratanga o te iwi, o te iwi Māori i roto i te tuku i tērā mana ki te kāwanatanga, mā te kāwanatanga e tohutohu mai ki a tātou i roto i ō tātou kāinga ake, ka pēhea rā tā tā, ā tātou tamariki, tā tātou, ā tātou tamariki whakamahi i tēnā, i te e-papa, i te waea, i te aha, i te aha. Āe. He, he take Tiriti o Waitangi pea tērā i roto i te atikara tuarua pea, Tini, um, mō te mana kia mau tātou ki ngā taonga kei a tātou. Ko te tino taonga e hinga ana kai, uh, ki raro i roto i tērā, te, te whakamahi i ngā ipapa nei, ko ō tātou hinengaro. Nō reira, kia Māori tonu ai ō tātou hinengaro, ā, mā tātou anō tērā e pirihimana, ā, mā te Māori anō rā tērā e pirihimana, ka pēhea te nui, te iti rānei o tā ngā tamariki whakamahi i ngā īpapa. Ko Koirā taku tētahi pea titiro. ngā kaupapa rerekē i roto i tōku nā ao, ki te puta i a koe he kōrero, me tika, me pono aua kōrero rā i te mutunga mai ko te kōti. Engari ināianei, ko ngā kōrero e puta ana, Ahakoa he aha ngā kōrero e kore e taea, i runga i te pukamata, e kore e taea i te hāmene i ērā tūmomo tāngata e whakaputa ana i ērā kōrero. Koira te rerekē. Ka mutu tātou i tupu i ngā, i ngā kura, i ngā kōhanga, he tokoiti tātou. Nā reira ko tētahi pai o tērā ao he taura here i ngā taitamariki o, o te hiku o te ika, nē, ki tōna panepane, tae noa ki te waka a Māui, koirā anō tētahi o ngā hua. Ā, ko ngā raukura kua puta, i kōrerotia e koe te ingoa o Te Aorere, e whakatairanga ana i te reo Māori, i te ātaahuatanga o te ao Māori, i ō tātou mata, ā, ki tērā o ngā marae nui. Nō reira, e tukituki ana pea ōku whakaaro, ko tētahi taha e tautoko ana, ko tētahi taha e kī ana, oh, kao hei aha. No mai ki te ao with Moana. We're back in 25, looking at the world around us through a Māori lens. Connecting the dots across Aotearoa and beyond. The politics, the people, the stuff that affects our whānau. We're here for you. Challenging and celebrating as well. Every Monday night on Whakaata Māori. I a tātou e kōrero a Pae Paohopori me te whakaaweawe i ngā whakaaro o te hunga rangatahi, ko tētahi o ngā kaupapa kua kaha kitea, wā, kua au atu i te 30 tau e kite ana i roto i ngā niupepa me ngā pae pāhopori ināianei, ko te hiahia o tētahi iwi Māori i Ahitereiria kia whakatūhia tētahi marae i reira mō rātou hei kāinga, hei āhuru mōwai mō ngā tikanga me ngā kawa o reira. Ahakoa, kāore te tangata whenua o tērā rohe i te whakaae. Ā, ka tīmata ki a koe, Rāniera, i te mea taku mōhio he kaha ō whakaaro ki tēnei kaupapa. Āe rānei, me whakatū marae tātou ki whenua kē? Kāore rānei? Kia tika taku noho ki te taiapa, ā, i te mea e mōhio ana au ki ētahi kai tērā taha, kai Ahitereiria e noho ana, ā, kua ētahi Māori kua toru whakatupuranga e noho manene atu ana ki te ērā whenua. Um, māku e mea atu me hoki mai ki te kāinga. Um, kātahi ka tīmata tātou ki te tino ruku ki roto i te hohonutanga o tēnei wānanga. Mm. Engari i te tuatahi me hoki mai ki te kāinga. He whā whakatupuranga, he roa rawa atu tērā. Um, kia ngaro atu ki roto o Ahitereiria, mahi tuatahi me hoki mai ki te kāinga. Ā, tuahine kei te kī ētahi o ngā uri nei e kore rawa rātou hoki mai ki te kāinga. Kua whā whakareanga rātou e noho ana i Ahitereiria, kua rua whakareanga i whānau mai i Ahitereiria, nō reira kei te kimi whare rātou hei wāhi kawe i ngā tikanga, tangihanga, ērā momo āhuatanga. He aha te mate o tērā? Kāre he mate o tērā, ā, o te kimi whare. Ko tātou te hunga noho tāone, o ko au tērā, he wā ia ka tū ngā kaupapa Māori ki ngā hōro, ā, ki ētahi o ngā whare tapere o te tāone, anā ka ora tonu ngā tikanga i ērā momo whare. Ehara i te mea me marae rawa, me whakatū tupuna whare rawa, ā, ki whenua kē. ā, kia kīia he Māori te tangata, nē? Ā, ko tōku whānau ake, ko te nuinga o aku karanga, tungāne, tuakana, teina, tōku whānau ake i whānau i Ahitereiria, ā, kei reira e noho ana. Mō te taha ki te marae. Nō reira, kei te kī koe whakatūngia tētahi hōro. Oh, koira pea, mō te taha ki te marae, kotahi te huarahi e tutuki ai tērā me pākūhā rawa ki te hau kāinga. Um, koira te tikanga, nē, ana ko taua tātai hono whakapapa, ah, ka ea i tērā. Ah, pai um, tērā. Koira te tikanga Māori. Yeah, koina te whakautu ki au nei. Hea te mate o tērā? Tika, Kāore te tangata whenua o, o uh, tērā wāhi i te whakaae, i tēnei wā. Tini, kei te whakatinana tātou i ngā mahi a te, ngā Pākehā i konei mā te kōkiri tonu i tērā kaupapa? Ko tōku whakaaro, ā, ko ngā whakaaro e ahu mai nei nāianei ahu mai ana mai te hunga taketake o, o Ahitereiria. I te wā pea kua, kua roa nā kōrero te whakatū marae ki, ki Te Pāpakanui-a-Māui e kōrerohia ana. I tērā wā, kāre he wāhanga e tuwhera atu ana ki te iwi taketake. Ko te Māori e kōrero ana ki, ki Ahitereiria. Me taku kī nāianei nā tātou pea me wā tātou tikanga, kua ohooho ake rātou ki te whai i ā rātou tikanga. Ana, e tika ana rātou ki te whakahē, engari, māku, te tauira pea ki ahau, te whakatūtanga o Tūhoe tahi marae ki roto o Tāmaki Makaurau, Haere rawa rātou ki te kōrero ki a Ngāti Whātua i te, i te tīmatanga mēnā e pai ana ki te whakatū marae. Whakatūhia te tirahau engari ehara nā pou kai roto i te oneone, kai runa, kai runa kei te oneone, nā te mea ehara nō mātou tēnei rohe, engari ko te āhuatanga, ko te mihi atu ki a, ki a Ngāti Whātua he whakaae mai, nā te mea te maha o Tūhoe i nuku mai ki konei noho ai ka haere ki Pōneke. Ana i roto i te āhuatanga, ā, nā Nā āwhina tonu me nā whakaaro o te rangihau, mōhio ana e tēnā kāre i tū he whare mō mātou, ka noho mararā mātou, kāre mātou mōhio ko wai mātou. Mai tērā ka ahu mai nā hui ahurei ki te hokihoki ki te kāinga. Nō reira ki tāku, mēnā e āhei ana rātou ki te whakatū marae, he aha te hē? Kua roa rātou i reira e noho ana, engari ehara i te take kua wareware rātou ko wai rātou, mā roto i te hono ki te marae e mau tonu ai ērā tikanga, engari Me whakaaro ki te hunga taketake ki reira i te tīmatanga. Koirā wōku whakaaro. Kia taku. Mm. E mārama ana ki ngā kōrero i puta i a koe Tungane, ko te aroha he, he nui ngā whanaunga kei, kei tāwāhi e noho ana. Ko te mōhio ka kore pea e hoki mai. Engari he iwi haereere tātou nē, ki te titiro ki ō tātou tīpuna i, um, horapa, nē, ki ngā moutere puta noa i te Moana-nui-a-Kiwa. Nō reira, um, ko ai ahau ki te whakahē i te whānau e pīrangi nei te hūnuku ki mea wāhi, ki mea wāhi. Ko te marae pea tāku e, um, te, me, te mea e whakapōnānā ana i a tātou. Me marae rawa, ā, kāti whakatūria kua puta te kōrero mō te cultural centre, ā, mō ngā whare tapere, ko reira pea, um, te waekanaetanga o tēnei. Um, e aroha ana kāore te iwi te mana whenua o reira i te whakaae kia tū tēnei, um, tēnei whare. Um, I runga i te mōhio, ehara anake ko te Māori ka whai hua i te whakatūnga o tēnei whare, um, ka, he, he nui ngā tūāhuatanga, ngā kaupapa ka puta um, ki te tū uh, tētahi marae rānei, tētahi whare rānei. Nō reira, koira te, tētahi o ngā mea hei whakaarotanga mā tātou, mm. ko ngā hua nui. He rahi ngā mosque kei Aotearoa nei, he rahi ngā hāhi, ngā whare karakia. I pātai rātou ki a koe kia whakatūria ō rātou whare i konei, he aha te rerekētanga? Koinā, koinā te tūāpapa pea o taku whakautu. Me kaha tonu tā tātou puta atu ki te ao, ki te whakamāori i te ao. Me marae rawa, he kōrero, he wānanga anō tērā. Mā te aha hoki i te hōro Māori. Koia. Ā, kia titiro pea ki te tauira o te māhurehure. Ana, kei konei, kei Tāmaki Makaurau e tū ana, ehara i te mea he tupuna whare te hanga, engari he wāhi whakahaere i ngā kaupapa huhua o te iwi, o te hunga Māori kei konei, ā, engari e aroha atu ana ki te iwi taketake o reira me ngā pēhitanga nui kei runga i tērā iwi. E whakaarohia ana te tokomaha o ngā uri Māori kei Ahitereiria e noho ana, ā, me te tokomaha hoki o ngā kapa haka. Mōhio ana ahau i ta, i taku mahi tahi ki ētahi o ngā kapa o Ahitereiria, he uaua tonu te kimi whare, ā, te kimi wāhi whakaharatau kapa haka, ā, i te wera o te rā, ā, ko ētahi me whakaharatau ki waho, ā, i ngā ahiahi. Ā, ana, ko ngā kaupapa pēnā i te tangihanga i kōrero nei koe, ā, he kaupapa anō tērā hei tiaki i ngā kaupapa Māori o tērā whenua. Ā, nā reira, e kite ana au i ngā hua, ā, hoi anō rā e mōhio hoki ana au, ā, he āhua tapu te whakaaro mō te marae, ā, hei whare tū ki whenua kē. Engari anei au e āki ana kia nui kē atu ngā, tā tātou raupatu whenua. Tā tātou nui whenua. Kei konei tātou e, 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 e kaha ana te tuku i ngā whakaaro kia Māori te ao. A, hikoia te kōrero. Me kaha tonu tā tātou tūhono atu ki ngā iwi, ana e whakaae ana, koinā pea te rongoa ko te pākūhā. Nē, Moe te Inia. pākūhā ki Moe ngā Inia ana. iwi. Nā reira, ko wai, ko wai te māia? Moea te Iniana. Engari kei te takahi tērā i te kōrero toitū te Tiriti o konei? Mā te mahi. Te tiri, te Tiriti o Aotearoa, ā. Āe, engari o te ao, mō te āta whātoro atu ki ngā, hei aha atu mā tātou. Ki ngā iwi. Āe, ākene me whai tiriti ki whenua kē. E, e, me kaua pea tātou e mataku ki te toro atu. Ehara i te mea me tū whare ki, ki whenua kē, engari he aha hoki te raru ka puta i tā tātou ngana ki te whakamāori i ngā whenua e whai wāhi ai tātou katoa ki whenua kē. Ana, mōhio tonu nei tātou he whare nui, he whare nui kei Hawaii, āe, he whakapapa taketake anō tō tātou ki tērā o ngā whenua. Ka tau tātou ki Aotearoa nei, ana ki hea ināianei? Ki, ki Ahitereiria, kei reira te nuinga, te mahi a te Māori, hoi anō rā, ēnā. Koirā te hohonutanga o te Tiriti o Waitangi nē. He, he kawenata tērā e whakaae ana kia haere mai ngā Pākehā ki konei, ā, mā, mā te Kuini te mana ki te whakahaere i ērā Pākehā hoino mā te Kuini tonu ētahi wāhanga ōna me tuku kia manaaki, kia tiaki, kia haumaru ngā Māori e whakaae ana kia hau mai ērā Pākehā. Nō reira, ā, Aini pea he, me, me, me haere koe ki Ahitereiria ki te pātai ki ngā mana whenua o tērā. Hei aha mā ngā Māori e kōrero, he aha ngā hiahia o te iwi Māori ki whaka, mēnā rānei me whakatū marae, he kōrero tēnā e tika ana hei, um, hei wānanga mā ngā iwi taketake o tērā whenua, pēnei o tātou tupuna i te wā i haere mai i wānanga tahi tātou, ā, i, i te wiki tuatahi o te Pēpuere 1840. Me te aha e waimarie ake tātou i a rātou. Ki te hoki tātou ki te, ki te ata titiro tātou ki te āhua noho o te iwi taketake o Ahitereiria tino hē ngā mahi ki a rātou. Nō e waimarie ake tātou i a rātou nō reira me whakaaro tātou ki te hiki ake i a rātou i roto i ērā tāmitanga. Ākene ka whai hoa tauā, ā, e whakakaha hoki i ngā karere, i ngā kaupapa o ngā iwi taketake o reira. Ā, mā reira pea, engari, kei, kei korā te rongoā, ko te Koia au. Iwi taketake. Ā, moea, moea rātou katoa. Āe, koia au i kōrero pērā ai, koirā te momo tiriti, nē, i mua i te taenga mai o te hunga o Piritānia, o Ingarangi ki Aotearoa nei, ko tā te Māori momo, he, he, he pākūhā, he tatau pounamu, he, he whiriwhiringa kōrero, ā, mā te whakapapa e tūhonohono. Ah, pai tērā whakaaro. Me te aha, kitea ai te pākūhā i waenganui i a mātou, tūrano hoki nā ingoa o nā, o te hunga e noho ana ki Tūhoe. Ehara i te ingoa hea ērā ingoa Māori, me te Milroy, me te Melbourne, me te Thrupp, me te Rogers.